No duto, do sabaw ka no talag panulo to balaod to manama, no migsasindog no mig-olog-olog Jesus pinaahit to pog inso. Talag panulo. No kay na kagimuong ko, oyo og kaangkon ko kaumol no waro og tamanan. No kay makainsulat diyo to balaod to manama. Inmo no masain nito og sabot. Gay naway no ka magbabayo no manama no og puun to pusong no, way og puun to gimukod no, way og puun to kasog no, way og puun to suman-suman no. No gay naway no dogma kaduma no, iling to pagay nawano to pagkootaw no. Olog katabak no. Himuano sika, oyaw og karawat no kaumol no waro og tamanan. Pero, og kaupian si Kandin no og ilon no olog ka Kandin. Si kanaa kamig inso man o si Kandin Jesus. Anto na kadumako.